Hello, hello everyone. Neli non ladak Rengbonghom Pathur Klan, Rengbonghom field alongsi playground alongsi dolo. Lasi ladak kevang athe ke kopi pulo pulo tangte All Karbi Anglong YouTubers Meet Up penap padoponpo 20 December 2025 aningkanvang padover ason. Lasi non abang ke klembomlo, ho puri osomar atum ta nanglang prong ta nangpaklangklelo. Banana alun pen Priyanka Chopra alun lo si kelun. Okay. Non abang ke la kekimbom adim si nangpaklangponpo dei. Rengbonghom Pathur Klan, Rengbonghom Higher Secondary School playground alongsi dolo. Non lapu pandal, stage selam ikbomlo ta ho jo. Lapu kehai inutvet lang jo. Seta mo pen ta dolo he. Neli nangledunde chetlo. Dak lo jo dei. Ho pu pen vangpo, anke akeng pen pote lapu gate 2 ta do jo. Gate 2 ta do. Okay, lalo, lasi kadokave ta chetong ik hurlonang. Neli non akehai Thengtom Tisso, Triple T YouTube channel, alangli pen chetongji. Alangli mo pen dak si do seta neli nangleder chet amat. Alangli kaprek adim damjoi lang jo. Lasi chetong ikpo, nanglangdun iknon dei. Dak lo kachetongji adim ho, dak lo. Dak lo jo. Penang ke kan kroi, lun kroi lo. Jo, boss ta chepaduk lok jo, chek kerungdun. Ba, oh, lasi nanglitum kadokave ta gift vanpi tu pen na. Alam lo he. Alangli gift nanghang he, neli si kaningje. Jo, alangli chepadukpik jo. Lapen la alangli jerpo alangli ta chepaduk ik-olo jo. Hala klemvoi alangli ke chepaduk-olo. Okay, pamo pen chetong pu chetong alo jo nelitum. Neli abang jacket pura, neli ke tawang masi vang masi. Halaso ateng jibon pula he. Ta non mai phan auto sip jo. Kadokave ta chetong ik hurlonang, dak lo kachetongji adim ho, dak lo. Dak lo jo, penang ke